Сандал Саскелиде Кихел Гагатахсан Шашлык Бухарар Угастех, Атене Тахарджа Ахы Вюлю, Эти Бухаран Атылыр Кихюксюр. Манеха Сиере Суох Бухилах Атыгыт Тартан Эбетер Сыха Халты Туттуттан, Джон Инфекционы Исырытнан Гелджар Кутталлах. Кайдах Серехтех Болуху Себе, Александр Калмогоров, Сырдатар. Шашлык эти миннигеттен ураты доробия кутталы вескетен түсөп, манник ден Роспотребнадзор үлэхеттере тоғылан әтелілер. Билеген қаллан сылыйдын кітті тәнге инфекционный үйрі үксюр, сүрінден әтінен күйске тарғанар. Доробияға куттал суа хабатын тұхыттан қаз бірді кейі санитарны ирдебілі туту оқтақ. Колубыра айлғаға барарға сикей әті морозильны сумкаға илде сылжақтақ. Он это колобур себе огротахен кюгунайне эбит уттар булакпутна ману буспутуннан суян баран эрдеттен билемнен илжебит. Эбитин каяндагын асмагынеттен эбитер специализированны эта тылыр лапкаттан атылыхта акпут. Сибинне тегер ордугу үгүч сыстыгандак инфекционны гыры бар болон сөп. Сальмонеллез, тенеоз, дизентерия. Онан арас тирээхиндерге уулусаларга шашлыгы астан атылыр жоңго туһунан ирдебил бар. Ол курдук икиттен итагаһа суук улэхет бар болукта. Бире вототтор уна бухарар иккеге атылыр. Билетен тәкке эрде буспудети иккистен сылытан берелдері болгучу бобуллар. Манатаханан анал таңас перчаке кете сылжақта ақтар. Атылахачы мединсиске икенискене эбетер эд документын ирде атағына утарбакка көрдеректе ақтар. Онтон кихи инфекционы ғырынан ылжыбытын қайдақ билен сөбі. В первую очередь букихи температура лыр, ола такого микроорганизм наркиреннер, высокая температура болар, тошнота, головокружение, слабость, он на понос полонсе, диарея. Ол самый первый признак тар. Боже, кыджыкты кишечный инфекция заболеван, инфекционнан ырыдым диганырка. Мына тағынан намулығығар сылын ақсын исі ырыда тарғамадын тұғыттан орақ тақсар. Мынаға асатылыр терелтелер общественный ағылы кебиектері, манна сұрылы бүдетейлері тұту оқта ақтар. Өскөтін атылаға атчы сері соға тұғыққа түбестағына, Роспотребнадзорға үмсі түхерен түсіп. Александр Калмогоров, Иннокентий Кирилл Шапкин, Сергей Дьяконов, Саха телевидение, Намулуха.